Ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, cúkuriya, dada, zuar thaim ene. Ói, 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 fúinni fariba, fúinni, fúinni, Abu Sur bái. Hé, cúkuriya, dire bála, bála, añí to no fúinni bái, dire cúkuriya, alhamdulillah. Mane butijja dor hoide nire añára ei din niya. Maincór ki maincé foóñsaiba. Ede añára Malaysia marate hoi faro, añárar koum. Añí ziyánot así yar mare, háite, háite tin zon maincé 250 tiañ tulí hoi government hospital zaiyéne lagaiyé. Añí tákite za híyan tiriya, ekkán area tiriya, ekkán thaing tiriya. Toi beci nola gorí zeddúr gorá hoijjé, alhamdulillah, hoito iyene mana tana gorí government e zeddúr hoi buzá faijjí. Toi añí de ítara tiañ tulí, 250 tiañ tulí de no. Ítara hodún ere ar no yatin asé, ma mori giyói, baf mori giyói. Toi hábbe sesse fuain hodún asé, inore maincótti sóoliti beci asé. Giya fori giyói, ítarattú mosjidot giyói goi, ítaralla hefazot goríbolla, hánalla, rocólla, hossorolla, beggúne tiañ foicá di fara foré. Étalla ítara 250 kina tiañ tulí de no. Tiañ tulí de e laine gorí, ítara tuáñrare bazai di de endilla laine, hárami gorí ene. Toi ente hoi dile añí ebbe laille zai, ítara foto to dudi di de, e group ine hárami gorer de. E Thunkinna, foto asé, ere direct Columbus, met, giya mare. Men o bukiya mane ma asé. Ebbare headquarter asé. Leziyar foto di, Thunkinnar foto di, Nesolingar foto di, Cumingar foto di, ine be añí de manúic, endilla kotol gorer de Bangladecor mare. Ítara zoriya moica, ítara dahá hoite ki ho, RSA manúic aner, RSA manúic aner. Ene endilla ho. Te ki goriba, añára táki de eto bosór ene, tuáñra decor mare to hók asé de ne. Tuáñra añára raikké de, alhamdulillah, cúkuriya. Insaniyot musolman hísabe raikké de. Te añára tuáñrare decor mare añára tuáñra zulum goitte, añárar ain to no sare, añárar decor añára zikké buk mujahidinor modot gorí ene decor loi fela saidde. Te hoóre buzar ítara añáre endilla buza. Ítara tiañ foicá in asé, ere maincé buzar de. Añárare tiañ foicá in hái felar, hái fene maincóre ere mujahidine tiañ no de. No diba asé, ítara gari lor, gór lor, ítara asé, manúic ani dalali gorí, ere manúic Malaysia ma manúic golar. E kisime kisime ítara enzam ókkol. Iya bái ze government goma, government e 500 moiz zari o, tinno sairgó moiz zari o. Ítara in biccác gore. Tará ine hái tin zon maincé goba diyé de. Direct añáre siyé to daháiye. Ítara direct añár górot aiccé. Añár górot aicc, assá assú siyé mukká añárar fua ziyan nati futi beggún edar boro hoile, añárar añí de górot aiccé. Añí de hotá no zani, tará añí de hotá buzái di no faijjum. Tuáñra Malay zoban, añára Rohingya zoban. Añí de sóri no zani, e liyas loile hotá ókkol fua foribo. Añár hotá te tuáñra ti gom no laibo, tuáñrattú asé mani biyadobi ói zargói, añárar hoine zobane hotá hoile, añár hotá tuáñra hoiyum de, ere tui tai zaiboi, tumi tai no aibo, hórmot hoi diba no tákibo. Te añí tuáñra añár górot aiccó, open ai fariba, añí hono guccá nai, añí dórai no forer. Te tuáñra aiccó mone hoile añár hosú dóri, añár dóri loi zaigói. Añí hoi dinor bútore bec kom ítare. Te uggwá hotá endilla asé, endilla hoi nai, añár górot aini ítarare. Biccác goró no goró, tuáñra hoi no faijjum. Añí añár górot ar kissú bái ende hoibo de ki, tuáñra hode, tumi hode be dumai boro ókkol ar tákire, tumi tabbe goró. Lekin añára tabbe gorí de hon, hoi fariba tuáñra endilla. Lekin moice Malaysia ainto no, no ainto mana gorí, fottí zonore hoi, ede asé nize mujahidinor modot goró, zende fainti. Nize otonolla, nizor maa boin basaibolla kucíc goró. Nambor hoi. Tai tai ítara hoibar ítarattú duloi di ain. Government ottú ebbe lombor boro ókkol bukiya mane boro ek lombor, ze ekka thaing omo boro ek lombor boro táke. Surur ekka thaing asé, ekka doro ekka piribe zottor ekka thaing asé, indira town mare. Ítarattú dai tiañ loi ni ere foóñsai di. Ar no yatil no tuáñra do, añára di zon tuáñra e do. Añí ki 250 diri hoi ne? Há, ar no yatil no do, hoi ítarattú duloi ere foóñsai, ere di group ot dehalai. Buijjó no bái? Tuáñra biccác goró ne Malaittú duloi di ain. Ar hoinna hotá félai rakó. Government or moic óitte, Malai óitte beggúnottú di ain. Añí nize di din hotá félai rakó na. Lekin añí group or mare tiañ di group ma hono din nam no diyum, hono group or nam no diyum. Kiyólla group or hono group hotá hoire, ibá to Mojlis Sura bóli nam dóri diya. Oinno group or nam no dóri. Hono group or nam no dóri añí. Kiyólla añára record goille re beggún tabbe, añárar manúic beci tabbe. Saiya, ítar kere hos saiya, íte group or mare hotá hot diya. Hotá in saiya, tuáñra íte tiañ de de, íte añára sára modot gore de saiya. Ítar hotá tuáñra biccác no goijjó. Koi ítar hais, hais tin zone hoi faille, añára zone hotá biccác goribo ne? Uggwá hoi de hais dire bái, buijjó ne? Te duniyar mare bálai gorí duniyaittú mori zaiyum bóli, burai Allah no gorábok. Ene ma, ete iyan te edin na, hoidin na, añára iyan zimma tulle de, ítara uggwá nam asé. Te tinnúa maincóre tuar. Te buijjó tinnúa maincóre tuar, añí beggúne tarare fún gorí gorí lombor loi mana goijjí. Añí te tuáñrare fusár goillé, tuáñra annaiyatilla tiañ dorong hoiyó. Ar asóle tiañ tulí de no, annaiyatilla tará, tará ducmoni goi lagai de añáre. Endilla hoiyé, tará to personal hoijja de, ezonore hoijja de to endilla. De tuñí ekká ham loiyó, añí ekká ham loiyí. Eçe hotá hotá no bone, honó ekká bec kom óiye, fulicot zaibo. Ó Bormar gín, kaháni Bormar, history Bormar gín beggún loi aiccí Malaysiar mazé. Te ki hoiyó? Tobe buijjó né, tán hoiddé Allah ore hoó zar dua. Kiyólla foicá dile foicá furai zaibo de né? Foicá dile foicá furaibo de né? No furaibo. Maincé 100 tiañ de añáre didde foittí maincé maincé dira. Ín añárar tiañ furai zargói niki añárar tiañ? Aró Allah borhot der aró. Hókkon bola motte basar beramotte Allah cóba der, honó ekká asé musibot aiccé, yían añáre Allah sóoler. Toi yían hora óile? Tobe bohi de hái diri. Ar aijja fulice bolokot foijje, ere giya hoó diri, añára ke giya hoi no fari, añára ere gate asé de gate foijje hoó diri, license gore. Allah añáre honó din aijja. Añár eto bosór óiye de, honó din garir license, motoror license, honó din attir sai ene ki asé fusár de. Aijja de aisi no din, tore registry no bonon niki hoi mure de, zagoi zagoi. Tui hone gorer de, Allah gori fare de. Insane kudurot nai gori bolla, Allah ye basai fare. Toi añí eto bosór íte guti añí zante foicá zoribana diya no fore, hoile maincé to dóri neli no fare, dóri motor no, tor dóri no salar de. Añí automatic sala diya. Añí goitte hamot zaire hoile motor loi zai de, bazarot zaire motor loi zai de, mosjidot zaire motor loi zai de. Ta oinno bái ende zai fare no fare no ni? Toi ítara amol loi dille Allah ye fosón no gore dille loi no fare de, ki buzo goi? Allar dóri de, tare Allah hámaká basaibo. Tuñí e insanore gori fore, endilla tuáñr mojbur óiye de tuñí nore Allah ye raham goille, tuñí zati modot goille Allah tuáñr modot foóñsaibo. Yián uggwá asé no ni? Endilla re bái, besa no, yián etolla hoidde añárar moi beci sá tabbe. Te tuáñra lagai dór de mocin dórile, dóri loi zai re. Toi, añí goba furuk asé né? Tore goba di di nai. Sabut asé né? Nai. Toi tui hondilla dóribi tarare? Ki dóribar kanun nai. Añí hoidde añí beggún talai goijjí, hoijjar mamela. Tarare hoó de añára sali kiyólla tiañ tulé hoi, tui tarare tuáñra giya goró de hoi, gari loiye. Gari loi tar has kabar loite loiye. Ar sar tiañ loi kiyólla gari loito, mujahidin tiañ loi kiyólla gari loito. Ente hoó but di, alhamdulillah. Cukuriya. Ítara sari zonore, hoó de añára dóriyum. Duwa maincór butti lor hondilla, ere buli tará foicá de. Foicá de de recit de, recit. Recit mane ki? Mane tuñí ekká tokin diyo. Tokin yián fulisor átot ma duizone diye. Hoó de endilla tokin sairgúa maincóttu faire, hoó de añára tarare dóri felaiyum. Añí to sagói. Añí tokin saito mane tokin to tuáñra foóñsai faijjum. Buijjó né bái? Uggwá ni manúic mor honne, uggwá namma forai giyé attiya, ar uggwá Zokoriya hoó. Toi, ó Moloi Jamal, ar uggwá namma Moloi Jamal. Añár loi dure rakíyo no. Añár 10-15 ba kilo dure óibo, eddur dure. Sóge bái, sóge hoó de, bái, yián kañí táki diyan na, giya di, ibu óiye mane, ibu mane gara óile, añár rajdhani óiye diriya. Añár ziyánot asé, rajdhanot. Añára ekka side ói mare, ekka asé rajdhani no ni, e rajdhani gujjar, iín mare. Toi uggwá hoó de, de bái, yián tuáñrare, ó fún diye. Ó, beca beci cukuriya, yiántun añárar mastor Abu Majid sábe onorar buzar de hín buzíbolla kucíc goró, to buzíyore hínor amol goró. Añára e hotágan hoitó saiddiya, zare tare onora ze zuiye no hoiyó, zare tare koum no hoiyó, toi etolla añárar koum ziba niki hoó hotá iba no hoitá hoiddé. Híyanolla hoiddé de. Tuáñra añárar koum zodi banot dóile, tuáñrar koum endilla hoóra héng hoibó. Kiyá koum kessú bái ende mojburan, átiyaror la, átiyaror dase kiná hoó, dhore, muntu dase hókumot tiyai tákiyóre hoó bad dase. Híin Allah taala maf goríbo. Ar hodún tabbe gorí goródde, dalali gorí goródde, koum besibolla ham goródde, híinore onora ekbare luma koum buliyó no hoiba, hítaralla honó kisimor cúfaric nai. Ar dec bidece ziín gorér, Ruáingga buli hoiyóre, Hín honódin ói no fare Rohingya. Ítara sirif tiañ loiyóre bar mulukot maiyafuain morotfuain zaiyóre ki gorédde hoó fare né, Rohingyar nam dóri, Rohingyar de asé ki nam hoó, elomdar, Rohingyar lidar boni, Rohingyar holla haçibolla tará de asé kucíc gorédde. Hétolla hoóidde, ehón honó kiyór lidar no hoiyó, zimmadar no hoiyó, kessú no hoiyó, tuáñra zeteddin foijjonto hók, rait no fo, eteddin foijjonto añárar Arkan Rohingya Salvation Army zibá niki decór bútore hátiyar dóijje, híbare taawun goró, híbare modot goró, to Rohingya sobut híyantu neelibo. To baki ze din de asé, to añárattún koumor bútore lidar basa forer, koumiyot dhoóñr manúic basa forer, hédin e koum híine de asé basiyóre onorare zimmadari dibo. Zibattún, ziba de asé, zeddúr layek, héddur mutafek onorare koume basiyóre dibo. Ehón onora koumor zimmadar hoilé foijjonto, lidar hoilé foijjonto híba besakin ói zagói. Ete keéngori tuáñra ete lidar goríba, nam diba. Ar kessú de asé, Rohingya koumor nam dóri nizor koumiyot bodoli, nationality bodoli, bar mulukor mazé aiyóre koumore besakina gorédde, dúha dedde, bar mulukottú magedde, endilla manúic asé de híinore keéngori tuáñra lidar nam dóriba. Aijja híin zodi híine duniyait felaito, duniyait zodi no faito, rifujittú añárar mastor Muhibullah sáb zibá niki cóhid gorí felaiyé, zalem ókkole, e dalal ókkol híine, ziíne baáre lidar kualar híine, e hítara híyalotí de asé, e koumor ducmon. Añára eto bosór foijjonto eçé magi magi háir, dúha dir, eé? Añárar kella duniyaiye de asé, lidar no hoór, elomdar no hoór. Aijja rifujittú ella mastor Muhibullah sábore ainno híyalotí Rohingya koumor uore tará nozor diyé, rifujir mazé zedún marer haçer beggún tará gorédde. Hétolla hítarare honódin lidar no hoiba, koumor elomdar no hoiba, kessú no hoiba. Elomdar lidar decór bútottún onorare basi dibo. Ar de asé lidar ókkol, elomdar ókkol, ziín niki bar mulukor mazé ziín ham gorá forer, híin ham gorér hítara. Onora no dehódde. Te hétolla híinor uore entezar tágo, Allattú mago, fañs woktiya nomazor mazé yián asé de. Ar kessú nái añárattún. Kiyólla beggún dalal tabbor bútore ói giyói elomdar ókkol. Te onora keéngori iya goríba? Allattú zodi magodde óile, Allah zodi tuáñralla razi ódde óile, tuáñrar mosola Allaye hól gorí dibo oinno koumor áta. Yiánor uore acá ummid gorí óre onora koumor hédmot goríba buli acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.